Aji moi la message tu moi tinta manu, tinta group of people, tinta category la manu ke kotha kobole ase de. Etu tinta category tu ami khan sob bi ase. Ami khan kunba tu thakishe, kunba tu ase, kunba tu ahibole la ase. To etu ki ase koile to, first category la manu khan kun kun ek bar bi apni Jisu ke apni la life te apni Isor bana nai. Apni la life te apni tabi Jisu ke accept kura nai. Apni tu tabi salvation tu pa nai. Etu ekta. Second group of people khan to kun kun salvation tu paishe. Hoile apni la salvation te apni bishi insecure ase. Apni kunba tu bishi manu ase de, ami khan la majo te bi bishi manu hudi kena admit tu nokoro hoile bi, there are many people, bishi manu nijor la salvation te insecure thake. Aro third group of people, etu khan kun khan ase koile, ta khan tu salvation tu paishe, ta khan salvation te tu secure ase, hoile ta khan la biswas tu ta khan dangor kuribole napare, ta khan la biswas tu ta khan bold kuribole napare. Kile koile ta khan etu bi insecurities pra ase. Ta khan bhabna kure, ta khan kiba ekta galti kura time te, kiba ekta messed up kura time te, kiba ekta compromise kura time te, Isor tu ta khan ke chari kena jai jaise naki? Isor tu ta khan ke gussa uthi ase naki? Etu tinta type la lagi ase de. Ami khan la life te na church, ami khan la life te etu tinta area te ami khan sabole la ase. Hoile etu naja age te ami pratna kuri ase. Baba Isor, apni ke dhanyabad di ase. Apni la kotha para koise, apni to apni la kotha hi sobse ucha rakhise koise. Aji bi ami khan kiman bi ete jama kuri kena ase, Baba Isor. Apni la kotha para ami khan ke ki hikai ase, apni la kotha para ami khan ke ki kuribi koise, etu hi ami khan hunibole, etu hi kobole aise, Baba Isor. Ami para nohoi hoile bi apni la pavitra atma para ki to apni la kotha para ami ke dise, etu hi kobole ase, Baba Isor. Etu para apni laga atma para ami khan la suku khuli dibi, atma la suku khuli dibi, ami khan la bujia laga mon tu khuli dibi, kiman jon ete bohi ase, aru kun bi khali jabo nadibi. Oh, hallelujah, Baba Isor, apni sob jane ase, sob to apni la hath te rakhi di kena Jisu la naam te pratna kuri ase. Amen. Moi olop khasi kuri ase, time time te olop jor para khasi bi kuri dibo pare de. Olop moi ke bear kuribi. Church, ami khan la Christian life, Jisu ke ami khan la life te ami khan receive kuri loa piche te, ami khan la life age te, ami khan la believers, moi la life age te jai thaka time te, ami khan bishi bhag to foundation to pahori jai. Ami khan age te jai jai, ami khan la biswas to, ami khan la biswas kot te hoile bi ami khan age te jai jai hoile bi, bishi bhag ami khan laga prayers khan answer napai. Nohole bi kitabha to ami khan la biswas to ami khan ekdam mon dangor kuribole napare jai. Nohole bi ami khan kitabha to insecure thake, bhabna kure, etu hosa ase na nai na? Moi to Baba Isor para eta bi moi ke morom kure na nai na? Etu khan sob to ami khan bhal para jai kena saishe koile root foundation te thake. Foundation te etu biswas. Faith koa to, moi aji ete faith la kotha kuribole thaka to, etu faith apni Isor ke pratna kurina kiba ekta biswas kuri ase, Isor ke changai biswas kuri ase, Isor ke apni la life te kiba ekta lagi ase, etu biswas la kotha kuria nai. Hoile bi etu biswas to righteousness by faith. Apni kuntu biswas Jisu logote first rakhishe, etu la biswas la bare te kotha kobole ase. Kile koile etu biswas para hi sob flow kuribole la ase to. Amen. Kuntu Jisu ke apni first biswas tu dishe, etu biswas para apni sob flow kuribole la ase. Kitabha bishi bhag to ami khan la life te ami khan etu pahori jai. Ami khan kitabha to ami khan wapas jai na ami khan la foundation bi check kuribo lage. Ami khan la foundation te kiba misa ekta para, Satan la misa, religious teaching khan la misa para ami khan ke etu foundation tu olop hilai di kena ase naki, ami khan wapas jabole la ase. To etu karne aji moi etu tinta category la manu logote kun kun Jisu ke apni la life te eta bi loa nai, kun kun Jisu ke loishe hoile apni la salvation te insecure ase, kun kun apni la biswas te dangor kuribole napare, apni ketiaba apni la life te apni weaknesses khan ahe time te, nohole bi apni Isor la age te giri ja time te, apni khan Isor logo aro biswas kinia kuribo pare. Etu tinta la te moi kotha kuribole mon jai ase. Isor la anugrah tu manu khan bhabna kure, grace is a license to sin. Anugrah tu pap kuribole license ase bhabna kure. Etu anugrah tu etu para dangor ase. Anugrah ba Isor la anugrah tu matlab tu ki ase koile tu, Isor mohan tu napare, apni hi pare, moi apni logo ahi ase, etu koi ase to. Isor para anugrah, bishi manu ki kore, grace matlab tu apni pap kuribi, maaf mangibi, pap kuribi, maaf mangibi, etu bhabna kore. Etu hoile bi grace tu etu nohoi. Grace tu apni ketia apni anugrah, Isor laga morom, Isor la daya, Isor la anugrah lage, etu time te moi etu napare. Ami ki kore ase, ami la nijor para napare, moi nijor ke sabole napare, moi nijor para moi la gaon mongso para napare, moi apni logo ahi ase, etu ase de. We need God, etu ase ami khan grace tu. Amen. Oh, sorry. So sorry. Moi na hodai mic dhura ba ekdam. Bishi manu ami khan la Christian life te mohan misunderstood thake. Kila misunderstood thaki koile ami khan faith te misunderstood thake. Ami khan misunderstanding, bishi bhag ami khan bhabna kore, biswas to ami khan laga hisab te chule bhabna kore. Biswas to ami laga bhal kam te, ami pra ki kuribole, ami laga bhal kam te, nijor laga bhal kam te, nijor pra ki kuri ase, itu sai kena ami khan biswas to stand kuribole kore. Hoile ami khan la biswas to tate nathake to. Ami khan la biswas to bishi manu khan ki misunderstand kore koile, tahan thik time te, thik time te Bible puribo lage, thik time te tai pratna kuribo lage, thik time te tai bhal kam kuribo lage, ekta bi biya kam nokuribo lage. Kuntu time te tai biya kam kuri jai, itu time te tai bhabna kore, tai la salvation to haraise bhabna kore. Ami khan bhal ba, manu khan ke na bhal ba study kuri kena ekjon ekjon ba kotha, moi bishi manu ke kotha kurise, personally bishi manu ke kotha kurise, bishi manu salvation te insecure thake. Tahan salvation te kile insecure thake? Tahan bhabna kore, tahan biswas pa Jisu ke receive kuri loise. Itya to Jisu ke receive kuri loa piche te, itu salvation to maintain kuribole tahan la kam important ase bhabna kore. Tahan bhabna kore, moi Jisu ke receive kuri loa piche te, moi thik time te Bible napurile, moi thik time te pratna nokurile, moi pap te ekbar hoile bi giri jaise koile, moi olop bi compromise kurise koile, moi la salvation to haraise. Baba Isor to moi ke morom nokora hoise, Isor to moi ke chari kena jaise bhabna kore. Bishi manu itu bhabna kore to. Hoile bi Isor Jisu pra cross te mora to, itu karne mora nai de church. Itu la life ami khan ke insecurities dibole tai mora nohoi to. Hoi, moi apni khan Bible puribole laga, Isor la kotha puribole laga, pratna kuribole la, bhal kam kuribole la nokuribi koa nai de. Aji to itu topic te jabole nohoi. Hoile bi itu apni bhal kam kuri thaka to, apni hudai pratna kuri thaka to, apni hudai Isor ke Bible te tai ke bisari thaka to, apni bhal bhal kam kuri to, itu to apni salvation maintain kuribole la nohoi. Apni la salvation secure kuribole la nohoi. Hoile bi apni kuntu Jisu pra apni ke bacha piche te, itu relationship, out of that relationship apni itu khan kore. Hoi na nohoi? Apni Jisu ke receive kura na, apni salvation to pa na, kini apni itu relationship maintain kuribo pare. Hoile bi apni itu Bible khan pura, apni bhal kam kuri thaka, itu khan sob duties khan to, itu khan to duties bi nokobo, itu kam khan to apni Jisu ke receive kuri loa piche te, out of that apni abundance bitor pra itu khan sob to kore. Tai ke janibole kore. Tai la kotha pra ki kore ase koi. Ami khan la spiritual life, ami khan la biswas la life age te kinika jabo lage, itu sob tai la kotha pra kore. Hoile bi, that is not the source of your salvation. Bishi religious teaching ajikali jai ase to. Apni bishi manu itu bondage te ase. Kunba born again believers khan tu na muribole bhoi khai tabi. Kunba muribole bhoi kha manu ase na, ekbar hat uthai sabi to, muribole bhoi kha manu. Kunba believers khan to moi personally kotha kora khan ki koi, "Aya, moi tu na muribole bhoi khai." Kile muribole bhoi khai? Moi itya bi sure nai, moi heaven jabo na hell. Apni born again hoise na, born again hoise. Apni Jisu ke receive kurise na, kura kurise. Hoile they are still insecure. Tahan muribole bhoi khai, tahan itu bandhan, itu bondage te bohi ase tahan, itu insecurity bohi ase tahan. Kile koile tahan la biswas to tahan Jisu pra cross te ki kuri dise itu te nohoi na, nijor pra ki kuribo lage itu te sai ase. Amen. Moi logot ase nai? Olop, olop participate kuribi na, ekla khara kore nishina ite. Amen. Amen. Isor pra, Jisu pra cross te mora to tai ki koise? Tai cross te mora to tai to ini ini mora nohoi to. Moi pra itya to ki kuribole ase kuri dise, itya to itu salvation to maintain kuribole apni kuribo lage de. Apni thik time te kuribo lage de. Apni ekta hoile bi miss kurise koile, ekbar hoile galti kurise koile apni la salvation to haraise de. Isor Bible te koi na ase, pori kena nai to. Hoile bi ami khan to ki kore? Moi kunba biswasi manu la example ekta kobo de. Monday te apni alarm 4 baji te bajise. Monday morning kali 4 baji te alarm to bajise. Alarm to baja piche te apni thik time te uthise, Bible thik time te purise, thik time te pratna kurise, kam te bi eman khushi pra jai ase, apni la kam te khushi pra jaise, rasta te manu ke hasi hasi kene eman daya pra kotha kurise. Aru apni office ponchise, office poncha piche te manu khan pra apni ki ki ulta pulta irritating la kotha koile apni smile pra takhan ke, "Ai, eku nohoi, thik ase, apni kuru." Eman bhal pra kurise. Itya to apni ghor te wapas ahise, someday ki kobo, "Aji to moi eman bhal thakise, moi to aji rati murile bi heaven jabo." Wait, Tuesday te ahise. Tuesday te apni alarm tu bajibo para nai. Thik time te apni la alarm baja nai. Apni taratari uthise, 5 minute pratna kurise. 5 minute pratna kore, Bible tu khuli kena bohi ase, apni la matha tu iman distracted. Kot ki ase, Bible bhal pra puribo para nai apni. Apni kam te jaise. Kam te ja time te, kam te manu khan pra apni ke olop gusa uthai dise. Manu pra apni ke olop irritating kurise. Apni etu din te tu gusa uthi kena manu ke biya kotha bi koi dise pare. Manu ke apni etu gusa uthi kena apni kiba bi koi dise. Apni someday wapas ahibo. Aji tu moi Bible bi olop puri aise, purise, pratna bi olop kurise. Jodi moi hoile bi aro moi office te bi olop biya kam kurise, moi gusa uthi jaise. Moi by chance moi muri jaile to 50-50. Jabo bi pare, na jabo bi pare. Wednesday te aro biya hola. Completely apni sob pahurise. Alarm bi set kuribole pahurise. Apni uthise, taratari office te jaise. Office te ja apni temptation ekta te giri jaise. Nohole bi apni kunba jaga te compromise kuri dise. Nohole bi apni la din bhar biya thakise, manu logot jhagara kuri kena thakise. Hoise, ghor te wapas ahi, aji to moi morile pakka hell jabo. Moikhan la biswas to tate itu te thake to hoi na nohoi? Biswasi manu khan bishi tabi itu jaga te ase de, moikhan foundation te jai na sabo lage. Apni Isor ke kiba ekta biswas kure la faith te na poncha ki na apni la foundation to apni banabo lage age. Apni building dangor dangor na banai ki foundation to bhal pa banai do. Hoile bishi manu to nijor la foundation te, Isor la kotha te sob foundation ase to. Tai ete gospel te ki kuri na ase, itu foundation ase to. Jisu para cross te ki kuri dise, apni karne kile morise, tai para ki ki kam kuri dise, itu khan sob to foundation ete ase to. Hoile bishi manu to Isor la kotha te foundation na banai kena alag te bisar bole jai. Moi ke itu lage, moi itu lage, moi ghor sob to pabole la ase. Hoile bi apni la foundation thik na thakise koile apni itu khan bukhi bole na paribo to. Aro Isor apni ke dibole na paribo. Isor to daya thaka Isor ase, ki hoile bi dibo de, hoile bi apni la foundation thik na thaki na apni itu kinga bukhibo paribo itu khan to. Hoi na nohoi? Bishi manu salvation to apni la consistency para maintain nokore. Apni thik time te sob thik time thik kuribo lage. Apni thik time te bhal kam kuribo lage. Manu ke morom, hoi, itu khan sob important ase. Hoile bi salvation to apni la consistency para maintain nokore. Salvation to Jisu la sufficiency para kore. Jisu para ki kuri dise, itu hi kafi ase apni la salvation karne. Jisu para cross te, "It is finished," koise tu na, John te. "It is finished" koa to, apni la salvation karne moi ki kuribole ase, sob kuri dise de. Apni la eternal life karne moi ki kuribole ase, sob kuri dise de. Hoise, koise to. Jisu para koa nai ki moi etia to adha kuri dise, etia to apni para continue kuri kena jabo lage. Isor itu khang ami khan ke dia nai to, hoile bi biswasi manu khan bishi itu khang bukhi ase etia bi. Jisu ke biswas pa loise, apni salvation pa to kunba kam bhal kuri kena loise, ekbar hat uthai sabi to kunba. Apni salvation, apni eternal life pa to kunba bhal kam kuri kena paise. Kun bi salvation, moikhan Ephesians chapter 2 te jai na sabi na, tate koise, apni la bhal kam para apni bacha nai koise to. Isor para tai la anugrah dise, etu anugrah te apni biswas para bachise koise. You have been saved by grace koise to, through faith. Na, apni la biswas para, to kuntu kam apni la biswas para shuru korise, kila apni la kam, apni itu biswas tu, itu kuntu salvation apni la biswas para shuru korise, apni la kam para kila khatam kuribole mon jai ase apni? Isor la salvation te secure thakibi. Jisu para koise to, tai sob kuri dise, apni la eternal life to confirm ase, apni salvation to paise, hoise, etia to apni khan eku kuribole kam nai salvation karne. Hoi, ami khan la biswasi la life age te ja time te na, ami khan labor kuribole la part bi ase de. Biswas para, pratna para, ami khan la biswasi la, believers la life to age te jabole Jisu naha tak to. Hoile bi ami khan la salvation foundation to Jisu para kuri dise. Etu foundation te apni la kam to ki ase? Khali biswas para Jisu ke receive kuribole la ase to. Khali biswas para apni born again hobole la ase to. Amen. Hoile biswasi manu khan bishi enika insecurities te thake takhan. John chapter 10 verse 28 te Jisu para enika koise, "I give them eternal life and they shall never perish." Moi para tahan ke eternal life, ananta jivan tu dise, and tahan ketia bi naharabo koise. Etu apni aro moi ke koi ase, kun kun Jisu ke apni la life te loi loise, etu khan ke koi ase de. Aro ki koise? "No one will snatch them out of my hand," koise. Kun bi tahan ke moi la hat pa loi kena jabole naparibo koise. Matlab tu Satan para bi naparibo, manu para bi naparibo, religious teaching para bi naparibo, kun para bi naparibo, religion para bi naparibo. Kile koile Jisu para apni ke dhori loise koise to. Kuntu din apni Jisu ke biswas kuri loise, kuntu din apni Jisu ke apni la malik bana loise, etu din te tai para tai la hat te dhori loise koise. Aro tai ki koise, etu tu moi para koa nohoi de, Jisu para koise de, "No one will snatch them out of my hand," koise. Kun bi tahan ke moi para loi kena jabo naparibo koise. Satan para bi naparibo, dunia para bi naparibo, pap para bi naparibo. Kile koile Jisu para apni ke dhori loise to. Apni la biswas para pa la ase. To etu karne moi apni khan ke kobole mon ja to na, apni la salvation te aji secure hobi de. Kun kun ete born again hoi kena ase, hoile apni doubt kuri thake. Moi la biya kam ekta para moi hell jabole ase naki? Oh, moi ekta kiba galti kuri ja para, moi thik time te Bible napura para, moi Bible te ki ase sob najana para. Kunba tu na iman burden hoi kena frustrate hoi kena tahan la life te. Tahan bhabna kure, tahan Genesis para Revelation tok sob memorize kuribo lage. Enika manu bi log paise de. Tahan koi, moi Genesis para Revelation tok napurise koile to moi to salvation to moi to ekdam Isor ke najana nishina ase. Ami khan Bible pura to moikhan to etu salvation to secure kuribole pura nohoi to. Bible pura to ami khan Isor para tai la kotha te ki koina ase, ami khan karne ki rakhi di kena ase, ami khan ke kinika jabi koise etu kobole pura la ase to. Na, hoi na nohoi? Hoile bi ami khan bishi bhag to bishi manu te ki kore, etu khan sob out of religious obligation. Tahan duty nishina kore. Puri ase, puri ase hoile bi napai. Tahan to eni puri ase, puribo lage koa para. Etu napurise koile, moi bi ekbar tu enika thakise, moi born again nohoa age te. Moi ekta hostel te, moi ekta school te kam kuri thakise. Every evening moi Bible pure. Matthew ek rati khotom kuribo, next Mark puribo. Hoile ki puri ase najane, moi tu itu puri thakishe koile ek din to moi tu bachi jabo bhabna kurina puri thakishe. Hoile moi kitia kuntu din moi Jisu la, Isor la kotha tu, kuntu sachai moi ke chutkara dishe, itu ki koishe, moi la salvation tu Jisu logot secure ase koishe. Amen. Kun pra bi apni ke Jisu la hath pa loi jabole na paribo. Eta tu second category la manu logot ahi ase de. Kun kun apni salvation tu secure ase na? Apni salvation tu ekdam secure ase. Apni ki hoile bi salvation secure thaka tu na. I know and I know, moi jani ase, jani ase, jani ase, moi itya dunia chari kena jaile moi Jisu logot jai ase. Etu apni la security ase tu. Apni la kam pra nohoi. Jisu pra cross te ki kuri dishe etu karne. The finished work of Christ is, etu pra sob tu complete kore. Etu hi final ase apni la salvation karne. Etu karne apni la salvation tu secure kuribi. Amen. Amen. Kunba tu kobole napare to, hoile bi Isor la kotha ase de, Isor la kotha de clearly koi na ase. Jisu pra cross te ki korise etu final ase koise. Aro dui, second category la manu khan kun kun born again hoise, apni jani ase, apni itya morile bi heaven jabole ase koina jani. Hoile bi apni khan la biswas to apni khan dangor bold faith kuribole napare. Isor ke mangibole, Isor ke biswas kuribole, Isor la prachar kuribole, Isor la kam kuribole apni khan boldness to napai. Etu khan ki la manu khan, bishi manu ami khan bhal pa jai na saise koile na, etu bi foundation la error hi thake. Bhal pa jai than ki kore, moi ekta bia, mohan Christian manu khan tu na, mohan etu dunia te thakia tu na, Jisu pra, Isor tu ami khan ke born again kuri na salvation dia piche te mohan ke glorified body dishe. Dia nai to. Ami khan ita bi gao mongso te rakhi di kena. Mohan la kam tu na, ita bi Isor tu ami khan logot kam kura tu khatam hua nai koise Bible te koa tu. Still on process ase mohan tu. Hoile bi ami khan bishi dunia te thaki ase, fallen world te thaki ase, Satan pra kam kuri thaka la jaga te thaki ase, Satan pra ami khan la mind tu, bhabna tu hodai manipulate kuribole la jaga te thaki ase. Kunba jaga te apni olop compromise korise, kunba jaga te apni olop Isor ke disobey korise, kunba jaga te apni olop thik pra Bible pura nai, thik pra moi etu bar bar koi ase, hoile bi etu bishi foundation ase de. Thik time te apni pratna kura, tahan ki bhabna kore, aya, Isor tu moi pra dur jai ase na ki ho? Isor tu iman dur ase na bhabna kore, aro Isor tu tahan ke gussa ase bhabna kore. Kiba ekta mohan mas dukan te mochor bishi thaka, ekta rubber laga enka dhuri kena mochor ke pak pak mare nohoi. Yad ase nai? Kala kurina tak tak mare, iman bishi mochor more de ekbar na. Etu bishi manu tu Isor tu enka bhabna kore. Galti kuribole rukhi ase. Ekta galti kuribole loge loge pak bimar dise. Ekta galti kuribole pak accident dise. Bishi manu etu bhabna kore, to moi galti kura karne moi accident hoi. Moi galti kura karne moi bimar hoi. Ekta pratna manu para moi la baba ke enai koise, "Apni long life thaka tu na, apni la tithes karne long life ase," koise moi la baba ke. Iman funny. "Apni la tithes thik time dia karne long life thaki ase," koise. To moi la baba tu ita bi tithes tu ekdam nachare. Every Sunday, every month tai tithes nachare tai. Etu religious teaching khan ami khan ke bind kurina rakhe to. Isor tu apni ke gussa ase de. Isor tu apni etu kitia mohan la Satan pra ami khan ke mind manipulate kurina Isor ke iman gussa la Isor rakhi de. Moi ke misunderstand nokore. Bishi manu moi la etu kunba tu etu teaching online te ase koile tu kunba tu huni kena bhabna koribo, tai tu pap la kothai nokoi. Pap tu koi, pap tu Isor. No, grace tu license nohoi. Grace tu license nohoi to. Mohan ke pap kuribole dia nai. Hoile bi apni pap te girise koile anugrah tu apni karne ase koi ase to. Mohan etu dunia te thaka apni First John te bi koise to. "Beloved, I am writing," beloved koa to ki koise? Etu to tai morom kuri thaka born again believers khan ke koi ase. "Beloved, I am writing this to you so that you may not sin." Moi apni ke etu likhi ase ki apni pap te nagiribole, pap nakuribole, pap nakuribole moi etu likhi ase de. But if anybody fall, kunba pap te girise koile, Isor ami, Jisu Krista ami khan la mediator to ase koi ase to. Tai tu etu letter likha tu na pap kuribi koina likha nai to. Apni moi etu likhi ase, apni khan pap nokuribo. Hoile bi apni kunba girise koile to Isor Jisu Krista apni la mediator to Baba Isor logot bohi ase koise. Matlab to bishi manu ki kore, moi galti kam kurise koile, moi ekta kiba compromise kurise, moi la life te kiba weakness te girise, temptation te girise, Isor logot polabole la batla ulta polai jai. Tahan Isor tu bishi dur thakia nishina hoi jai to, Isor tu moi ke gussa ase na ki ho? Isor tu ekta pap kura logo logo moi ke chari kena jaise na ki, etu bhabna kore. Hoile bi kunba ami khan ke chutkara dibo paribo, Jisu he dibo paribo to. Kunba ami khan ke bandhan pra azad kuribo paribo, Jisu he dibo paribo to. Apni la weaknesses, apni napuncha, apni pap te thaka struggle kuri thaka to kunba apni ke chutkara dibo, Jisu he dibo to. Tai logo he polai kena jabo lage to ami khan na. Hoile bishi manu ki kore, ulta polai kena jai. Aru eni hoina ami khan Isor pra bishi dur, Isor tu ami khan pra dur ja nai. Ami khan hi Isor pra dur, dur, dur ja ase. Ami khan la nijor la bhabna pra, Satan pra apni khan ke mohan la mind manipulate kuri kena. Amen. Enika defeat life. Isor pra ami khan ke ekdam victorious, ekdam freedom te thakibo dibole mon jai ase. Hoile tahan Isor pra dur, dur polai to. Eni hoina tahan defeated life, defeated life, defeated life. Tahan ekdam hari, hari kena age jai jai. Romans chapter, sorry, 1 Corinthians chapter 2 verse 12 te koise. What we have received, moikhan ki tu paise atma, etu tu dunia laga atma nohoi koise. Hoile bi etu atma kuntu Isor logo pra ase, ami khan ki bujibole, ki bujibole matlab Isor pra ami khan ke kuntu free pra dise, etu bujibole etu atma tu ami khan ke dise koise. Pavitra atma ami khan ke dia to, pavitra atma ami khan ke dia to, Isor pra ami khan ke kuntu free pra dise, ami khan la kam pra nohoi. Hoile tai kuntu free pra dise, etu ami khan ke janibo dibole, etu bujibo dibole dise koise. Salvation tu free ase, hoi na nohoi? Eternal life tu free ase. Tai la pavitra atma tu free ase. Gift of the Spirit. Pavitra atma laga gift, tofa khan tu, etu khan tu free ase to. Aro ekta sobse bhal, Isor Jisu Krista ke apni loa piche te sobse dangor gift tu ki ase? Gift of no condemnation. Romans chapter 8 verse 1 te moi tate sabo, NASB translation te enika likhi kena ase, "Therefore, there is now no condemnation at all." Therefore, there is no condemnation at all, koise. At all matlab to darwaza to bon korise, ekdom hoise. Completely hoise, etia to etu khulibole, example, darwaza to bon korise. Na moikhan Nagamese te bishi enka nokore, hoile English te to etu praise worship start howa piche te etu darwaza to bon kuri diye to. Etu bon kura piche te etu kun bi jabole napare, ekdom completely bon. Bitor pra bi nahe, bahar pra bi najai. Etu nishina apni Jisu ke apni la life te loi kena ase koile, Jisu ke apni la life te apni Prabhu banai kena ase koile, apni ke kun pra bi condemn kuribole napare koise. Ekdom completely apni Jisu logo seal ase koise. For those who are in Christ Jesus. Hoile bi etu tu kun kun Jisu logo bitor te ase, etu khan karne koi ase de. Amen. Kiman jon born again ase ete? Ekdom apni etia morile bi sure heaven jabole kiman jon ase? Iman bishi manu ase to. Kunba la hat to nothai hoile bi to apni karne ase de. Apni Jisu Krista te nai koile to apni to Bible te clearly plain bitter truth ase. Apni to condemnation. Apni to dunia manu loga hisab kuri kena ase. Hoile bi kuntu din apni Jisu ke loise, etu din te apni ke condemn nokore koise. Kile koile apni Jisu la bitor te ase to. Apni Jisu la, ita to Baba Isor to Jisu ke, apni ke nasai to. Apni to Jisu la bitor te ase na. Ita to apni Jisu ke loise koile, etu righteousness to apni la righteousness nasai. Apni la bhal kam nasai, apni la salvation karne. Ita to apni to Jisu la bitor te lukai na bohi ase. Ita to Jisu ke hi sai Baba Isor to. Jisu la perfect work sai. Jisu pra ki kuri dise etu hi sai. Jisu pra ki kuri ase etu hi sai to. Ami khan ke nasa ho jai. Hoile that doesn't mean sin tu consequences nai nohoi de. Pap tu manu khan bhabna kore, Isor moikhan anu, especially grace manu khan, especially grace teaching te jai thaka manu khan tu ki kore? Tahan bhabna kore, tahan tu, ita tu grace hoise, ita tu anugrah ase, moi pap te thakile bi eku nohoi. Moi tu heaven jabole ase, pap te thakile bi, sin has consequences. Apni pap kuri thakile, Isor ke disobey kuri thakile, Isor ke rebel kuri thakile, number one tu ki ase koile apni Isor pra dur jabole ase. Salvation tu naharabo pare apni. Hoile bi kun kun, whoever is born of God, moikhan pap te tu thakibole napare to. Hoi na nohoi? Moikhan pap te tu thakibole, hoile apni continuous rebel kuri, kuri, kuri kena thakise koile to, Isor pra dur jai jabo apni. Aro apni consequences thakibo. Apni, for example, rampam ekta packet te raja marcha 10ta dhali kena khaile to gastric ta ahibole ase to. Bimar hoi, apni consequences ta thakibo to. Etu nishina apni pap te thaki, thaki pap te Isor pra koi ase hoile tai la pavitra atma la awaz nohuni, nohuni kena apni pap te thakise koile apni consequences ase etu. Apni la life te etu, apni la life te etu la consequences apni reap kuribo. Kunba biswasi manu khan muk sapha nathakia manu bi bishi ase. I'm not talking about words la. Kha loa sapha nathakia manu bishi ase to. Tahan ke par kurile to Rajnigandha, ki ki khan gundai. Moi kunba ke condemn kuribole aha nohoi de, hoile bi apni etu khan sob consequences pabo de. Aya, Isor to moi ke kile cancer dise, apni khai thakise to cancer pabo to. Hoi na nohoi? Aya, tai to kile iman short life thakise, tai kiba ekta kuri thakise to, tai la gao ke biya kuri thakise. Your body is the temple of the Holy Spirit koise to. Pavitra Atma laga gao, mohan laga body to tai la ghor ase koise. To apni etu ghor ke biya biya kuri thakile kile consequences to reap nokuribo? Hoi na nohoi? Sin tu mohan ignore, mohan sin ke phelai dia nohoi. Hoile bi moi etia koi thaka tu, where sin abounds, grace superabounds. Pap thakia time te Isor la anugrah sobse dangor la ase koise. Etu karne apni fall short hoi kena ase, apni la life te apni weaknesses ase, Isor la age te rakhi dibi na. Apni pra naparibo, apni kiman try kurile bi, apni fasting 10 din, 20 din fasting loile bi, apni Isor la theng te narakhia tak to apni la weaknesses to apni la weakness te thakibo. Hoile juntu din apni moi napare Isor, moi surrender kuri na apni ke di ase, etu din te Isor pra apni la life te kam kuribo. Tai la anugrah pra apni ke takat dibo. Amen. Satan aro traditional na, mohan Nagaland te tradition, cultures khan, religious teaching khan pra na, ami khan ke bishi bound kuri kena rakhi diye to. Apni pap kura logo logo, apni Isor la age te gira logo logo, Satan pra, aro pulpit pra bi teaching kure, "Ei, Apni para etu khai thaka tu nachara tak tu Isor apni ke nabisaribo de. Apni etu sai thakia tu nachara tak tu Isor apni ke nabisaribo de. Apni etu kuri thaka tu apni pura sapha hoa piche te Isor logo ahibi. Pulpit para preach kuri do. Isor apni ke sabole mon nai de. Isor apni ke dur de ase de. Pulpit para preach kuri do. Hoile Bible te tu ulta ase to. Bible te Matthew 11 verse 28 te Jisu para ki koise? "Come. Come to me as you are." Apni jinika ase, inikai ahibi, apni ke modot kurile, "I will give you rest," koise. I, rest dibole la kam tu Jisu la ase to, I koise to. "Come to me," koise, matlab to apni kinika ase, inikai moi logo ahibi koi ase to, invitation ase to, polabi koa nai to. Hoile bi religious teaching pra, religion pra, tradition pra, Satan pra ami khan la matha, bhabna to manipulate kuri kena, apni thik nohoa tak Isor logo ahibole naparibo de. Bishi manu etu salvation bi receive kuribole bohi khai. Ami khan evangelism team khan Saturday, Saturday te jai kena, itya tu moi etu part te nai hoise hoile bi moi thakia ni jai kena pratna kuri to. Kunba logo pratna kura ni tahan ki koi, "Aya, moi tu na, itya bi etu bishi khai ase, moi etu adat chara piche te moi, itya tu moi ready nai." Tahan ke ready ase na ready nai, etu tu tai nijor tai ke sai ase tai. Tai laga adat, tai ki kuri ase, etu sai ase to. Aru bishi manu salvation bi receive kuribole napare. Aru kunba tu salvation receive kura ki koi jane, apni kile salvation tu receive kuribole mon nai kona, tahan ke hudile ki koi jane, moi na salvation receive, etu bi pulpit pra preach kuri de. Bishi manu pulpit pra preach kuri. Apni salvation pra, apni salvation pa piche de ekta hoile bi galti kurise koile to, Isor pra apni ke double judgment dibo koi. Isor pra apni ekdam double judgment dibo, pulpit pra preach kore. To manu khan to bhoi khai to na, ki hoile tai jane ase, tai giribole ase, kiba te to, tai la bhabna, mohan poila kuri thaka to nokore bi pare itya to. Ami khan la adat to, addictions khan to nathake hoile bi, ami khan la bhabna pra galti kore to. Ami khan la suku pra nasabole la dikhi jai to. Ami khan la mukh pra naulabole ulai, etu khan sob Isor la age te to pap ase to. Hoi na nohoi? To tahan bhabna kore, moi ekta hoile bi galti kuri dise koile, double judgment tai la upor te ahibo enika koi na, tahan etu bhabna kore to. Hoile Jisu pra koise to, "Ahibi, come to me," koi ase. Ahibole la kam to apni la ase, tai pra sapha kuribole, azadi dibole la kam to Jisu la ase. Amen. Apni kile bhoi khai ase Jisu logo ahibole? Apni kinika ase enikai, etu tu na duijon, duita category manu ke bi koi ase. Born again hoa nai, apni khan karne bi ase. Born again hoi kena ase, apni khan karne bi ase. We are all living in a fallen world. Isor la age te ami khan giri jai to kitiaba to. Ami khan la bhabna, ami khan la mukh pra. Kunba perfect ase? Kitia bi apni ekbar bi born again hoi jab, ekbar bi galti kura nai? Kunba hath uthabo paribo? Ekbar bi apni galti kura nai Isor la age te? Kun bi nai to. To apni kitiaba apni la gao mongso pra giri jai, apni temptation te kiba ekta giri jai thaka time te to, temptation te nagiribole la pratna to kuribo lage. Apni girise koile, in case if you fall, Isor logo uthi kena jabi na. Amen. Amen. John chapter 5 verse 24 te koise, "Very truly, moi hosa bi apni khan ke koi ase, kun kun moi la kotha hunibo aru kun moi ke pathaise tai ke biswas kuribo, tai tu eternal life ase," koise. Kun Jisu la kotha te biswas kuribo, kun Baba Isor ke biswas kuribo. Aru, "And will not be judged but has crossed from death to life," koise. Hallelujah. Kun kun Jisu ke biswas kuri loise, kun kun Jisu la kotha te biswas korise, kun kun Jisu tu Baba Isor pra dunia te pathaise, etu khan biswas kura khan tu eternal life ase, apni khan tu etu judgment te nahibo koise. Mrityu pra life te jala judgment tu nahibo koise. Matlab tu ki ase koile tu, ami khan piche te Bible te koa nishina Jisu aha piche te ami khan biswasi manu khan bi Jisu logo jai na judgment te khara kuribo de. Ami khan ki korise, ami khan Isor pra mohan ke ki kuribole dise, aru ami khan etu loi ne tai la gift pra ki korise, tai pra ki kuribole dise, ami khan etu korise na kora nai, etu account tu mohan Jisu ke dibo. Hoile bi apni laga eternal life, hell te jabole laga salvation laga judgment tu par korise koise. Muria pra mrityu te jaise koise. Apni laga salvation tu etu te secure thakibo lage. Amen. Amen. Pavitra Atma mohan ke dia tu kiman jon, kiman jon yate Pavitra Atma pra bhorta hoi kena thakia manu ase? Pavitra Atma pra, Pavitra Atma apni ke dia tu not only baptism, apni baptism of Holy Spirit napa age te apni Pavitra Atma tu first apni la bitor te ase. Jisu ke receive kura logo logo Pavitra Atma bitor te ase. Aru Pavitra Atma tu ki karne pathaise? Pavitra Atma tu ami khan hoi, ami khan ke modot kuribole pathaise, ami khan ke comfort kuribole pathaise, ami khan ke shakti dibole pathaise, ami khan ke abhishek kuribole pathaise, anointing dibole pathaise. Hoile bi first important Jisu pra koise to, John chapter 18 verse 6 na 16 verse 8, I'm very confused in that. Hoile bi moi tate dia nai tahan ke. Tate ki koise? Pavitra Atma to ahibole thaka to ami khan la righteousness to, ami khan la dharmikta to convict kuribole aise koise. Ami khan la pehchan tu kun ase, etu mohan ke convict kuribole aise koise. Pavitra Atma tu kitia bi ami khan ke na, apni tu papi manu ase de nokobo de. Bishi manu church te koi to Pavitra Atma pra apni galti kam korise koile Pavitra Atma pra apni ke apni toh pap kurise koina kobo koise. Hoile Pavitra Atma para ami khan ke galti pap toh kineka kobo? Pavitra Atma ami khan ke convict nokore toh. Pavitra Atma toh ami khan ke moikhan la dharmikta, moikhan la righteousness toh ami khan ke convict kore koise. Apni pap kura time te, apni galti kura time te, apni nijor, apni la bhabna para apni ke koi nohoi, etu galti kurise koina. Apni la Pavitra Atma nohoi, apni la atma para apni ke kobo, apni galti kurise koina. Moikhan biswasi manu khan ketiaba galti kura, apni pap kura, apni moikhan bhal nalage toh. Etu Pavitra Atma bitor te ase toh. Aru etu Pavitra Atma para apni tu Isor laga bacha ase koina apni ke koi koise. Romans chapter 8 verse 16 te enia koise, "The Spirit itself bear witness with our spirit that we are the children of God," ase koise. Pavitra Atma para ahi kena apni la bitor te, apni la atma te witness de koise, witness. Ki apni tu Isor la bacha ase koi. Etu tu every time, every time apni galti kurise koile, every time apni ke apni la Isor la bacha ase koi. Kile Isor la bacha ase koi? Apni la pap tu ini chari dibole la nohoi. Apni ke aro Isor te wapas ani kena apni ke restore kuribole. Amen. Bishi paise nai? Na bishi hoi jai ase moi la teaching tu. Hebrews chapter 4 verse 16 te sabo. Hebrew chapter 4 verse 16 te koise, "Let us then approach," ami khan ahibi, Isor laga anugrah la singhasan te ami khan confidence pra jabo koise. Kunba translation te boldly, boldness bi koi. Aro kile koile tu moikhan tai laga daya aro tai la anugrah pabole moikhan lagia time te. Apni khan tai la anugrah hodai lage na nalage? Apni bhal kam kuribole bi tai la anugrah lage, apni giri ja time te bi tai la anugrah lage. Hoi na nohoi? To etu time te ki koise? Apni khan mon dangor, Isor pra koi na nai koile to apni jaile bi kam nohole, Isor pra koise to. Isor laga anugrah la singhasan to apni mon dangor kurina jabi koise. Ketia apni lage? Apni Isor la kam kurile bi anugrah lage, to etu time te bi jabi. Apni Isor la age te girise, apni galti kurise, apni pap te girise, pap te bi ase, enika time te bi tai la singhasan te jabi koi ase. Apni etu mercy tu pabole. Aro ketia apni Isor la anugrah pabo, Isor la anugrah pra apni ke borta kuribo, you can never live in that sin. Apni etu pap te hodai nathakibo, hoile etu pap pra apni chutkara pabo. Apni etu temptation te giri thaka tu nagire hoi jabo. Apni kuntu apni napari kena thakise, etu pari jabo. Kile koile Isor la anugrah pra apni ke modot kuribo. Etu karne ami khan ke boldly jabi koise. Mon dangor kurina jabi koise. Amen. Bishi manu tu ki kore, mon dangor kurina Isor logot pratna bi kuribole na. Apni la biswas te kile apni boldness kuribole napare? Apni Isor ke, Isor tu apni ke, apni Isor logot distance thakia nishina feel kore tu. Apni Isor ke kile confidence pra jabole napare? Aya, moi tu papi manu. Kunba biswasi manu khan tu born again hoi jabse, moi tu papi manu ase koi tu. Aya, moi tu papi manu ase ho. Moi tu aji bi etu kurise ho. Moi tu aji bi thik time pra Bible pura nai ho. Moi aji bi thik time pra pratna kura nai ho. Moi Isor logot jaile tu moi la pratna nahuni dibo hola. Etu laga bhabna pra Satan apni ke, Satan pra apni ke cholai kena apni ke Isor pra dur loi jai tu. Hoile Bible te koise, Isor laga singhasan, anugrah la singhasan te boldly ahibi koise. Amen. Amen. Aji tu moikhan la church te, church la manu khan tu olop thanda ase tu. Ki hoise? Ki hoise? Kiman jon revival jaise? This, kiman jon? Iman komti manu ekla jaise. Apni khan tu miss korise de. Miss korise. Iman bhal thakise revival. Hoi na nohoi? Moikhan la church khan bi jaina praise and worship korise. Moikhan la church la worship team khan bi jaise na ja nai? Kunba tu jaina thakibo pare, time thakia khan. Hoi na nohoi? Isor pra kiman dangor dangor kam kurina jaise. Aru etu revival tu ami khan continue kuribo lage etia tu. Tai tu Isor pra tai ke cholaise, Pastor Ankit ke cholaise, apostle ke. Isor pra tai logot tai la dwara ki kuribole sob kuri loise. Etia tu etu moikhan ke pass on kurina rakhi dise. Etu mantle tu moikhan dhuribo lage. Hoi na nohoi? Hoile apni etu mantle tu apni khan chupchap boile nohobo. Etu mantle tu apni khan excitement thakibo lage. Etu mantle tu apni khan fire thakibo lage. Etu fire, etu mantle tu tai Spirit of Faith Church la manu etu lobi, etu lobi nakobo to. Hoile moikhan by faith pra etu mantle tu loi kena Isor karne kam age jabo lage. Hoi na nohoi? Amen. Isor la abhishek tu sob bitor te ase. Isor la anointing ami khan sob opor te ase. Hoi na nohoi? Ami khan aji to anugrah la bare te koi ase. Moi Peter la story ekta kobo. Peter to moi na olop khasi kuribole mon jai asile, bishi osor te ase. John chapter 21 verse 5 to 7 te enia koise. Jisu pra, etu tu Jisu tai muri kena uthia piche te ase, tai muri kena, aji tu moi la scripture la background iman Sunday school bacha khan nisina iman bhal na. Jisu pra koise, John chapter 21 verse 5 to 7 te tai ki koise? Jisu pra etu tai muri kena uthia piche te ase de. Muri kena uthia piche te koise, Jisu pra tahan ke matise, "Sathi khan, apni khan mas nai apni khan logote?" Jisu tu jui julai na mas julabole rukhi thakise tahan ke. "Apni khan logote mas ekta bi nai?" Tahan nai koise. To etu time te apni khan la jali tu right side phale phelabi, apni khan olop pabo koise. Tahan ketia right side phale tahan jali tu phelaise, mas tu ekdum bhorta, bishi. bishi net bi bhangibo nishina paise koise. To etu time te disciple whom Jesus loved, kuntu chela Jisu para tai ke morom kore, etu para koise Peter ke, Peter ke koise, "It is the Lord, etu to Prabhu ase," koise. To tai Prabhu ase koa logo logo, tai Prabhu ase koa logo logo Jisu, Peter to tai la outer garments, tai shirt, rati te tai mas mara manu ase, shirt khuli kena yate bandi dise hola. Tai etu khuli kena lagai kena pani te jump kuri kena Jisu logot sida polai kena jaise koise. Peter to kile tai jump kuri kena Jisu logot polai kena jaise? Etu answer para ami khan la life la bishi answer to answer dibo de etu para, etu question de. Kile ami khan sob bi jane ase Peter para Jisu ke, tai to Jisu ke najane kona tin bar koise to tai namora age te. Tin bar koise to, etu tin bar Jisu ke deny kura piche te bi tai Jisu ke dikha logo logo polai kena tai ekla jaise koise etu bi. Polai kena tai first jai kena Jisu ke log korise koise. Tai kila himmat para tai etu loi kena jaise? Ami khan etu ekbar sabole mon jaise. Tin bar tai Jisu ke jana nai koise. Ami khan Luke chapter 22 verse 31 ba 32 enika sabo. Tahan sob bi Jisu para last supper tai opor te tahan tala chela khan loina last supper kuri thaka time te Jisu para enika koise, "Simon, Simon, Satan para apni khan sob ke alag kuri dibole demand kuri ase," koise. Hoile bi Peter, "Simon, moi apni karne pratna kuri dise ki moi apni laga biswas nagir, so that your faith, apni laga biswas tu nagiribole moi apni laga biswas karne pratna kuri dise," koise. Apni khan bi bhal pa sabi to etu verse te Jisu para koa nai to ki, "Peter, apni nagiribole moi apni karne pratna kuri dise," koa nai to. "Peter, moi apni karne pratna kuri dise ki apni la biswas nagiribole." Aru etu biswas tu na, kiba ekta pabole la biswas nohoi, tai la biswas Jisu te thakia to nagiribole tai pratna kuri dise koise. Kile koile Jisu jani thakise, Peter tu giribole ase koina tai jani thakise. Peter tu Jisu ke deny kuribole ase jani thaka para tai, aru etu deny kura piche te, apni aru moi hoise koile Jisu ke deny kura piche te kinika kuribo? Apni Jisu ke tin bar najane koi dia piche apni kinika react kuribo? Ami khan olop chutu ekta galti muk pra ekdam moi la maiki ke moi ekta gusa uthi jab chini moi iman bia lage. Kitia to pratna kurle iman dukh pai na. Just imagine Jisu ke tin bar tai najane koise. Kinika tai Jisu logot jabo para la ase. Hoile bi Jisu pra, tai pra koise, "Moi apni la pratna karne, apni la biswas ti nagiribole pratna kuri dise. Aru kitia apni wapas ahibo, apni la dada bhai khan ke apni mon dangor kuri dibi," koise. Jisu to Peter gira bi nagira ki di tai laga vijeta to tai prophesy kuri dise to. Peter gira bi gira nai de, hoile apni kitia wapas ahibo, etu time te apni la dangor, apni la kokai bhai khan ke mon dangor kuri dibi koise. To ami khan sob bi jani ase, mohan etu piche te ki kore Peter pra. Peter to ekdam mohan, moi to Peter la Bible te to clearly Peter la bare te likhia nai, hoile bi historian khan pra koa to Peter to olop short temper nohoile bi olop gusa la manu bi thakise koise. Etu manu khan la history hisab te to. To Peter to mohan Luke 22:33 te jania Peter to enika koise hola, disciples khan borta bohi thakise to. Etu khan sob manu para na apni ke chari kena jaile bi moi apni ke kitia bi chari kena najabo. Tai koise to, "Hey, I am ready to go with you to death." Moi apni logo jail te bi jabole ready ase, muribole bi ready ase koise. To Jisu para ki koise? Peter para koise, Jisu para koise, "Peter, aji murgi hala nakura age te apni tin bar moi ke najane kobo," koise. To hosa bi Peter courtyard bahar te thaka time te tai Isor ke najane koise. Tai jui thapi thaka time te tai Isor ke najane koise. Third time te tai Isor ke jane koa time te tai ki koise? Tai curse tak bi call down korise koise. Mukh para tai ekdam curse tak bi ulai na, "Apni khan ki koi ase ho? Moi etu manu ke bi najane," koise. To etu time te Luke 21 verse 61, 62 te, "The Lord turned and looked straight at Peter," koise. Ekdam etu la situation tu kinika thakibo najane de. Peter para moi Jisu ke najane koina murga hala kura logo Jisu para ghurai kena Peter ke saise koise, sida suku te saise koise. To Peter tu tai yat aise, Isor para tai ke ki koise tu yat aina tai bahar te jaina bia para kandise koise. Tai bishi bia para kandise koise. To etu khan, etu incident hoi ja piche te Peter tu kinika koina tai mon dangor koina Jisu logot jabole parise. Sob disciples para bi tai first nami kena polai polai kena tai ekla Jisu logot jaise. Kile koile Peter tu jani ase, kuntu manu Galilee la etu nodi la tate khara kuri ase, etu manu moi ke kiman bi morom kore koina tai jane to. Jisu tai ke kiman bi morom kore koina tai jane. Jisu tu tai Jisu ke bhal pa jane, Jisu para tai ke bhal pa jane, tai polai polai kena Jisu logot jaise to. Kile koile Isor la, Jisu la morom tu tai jane to, kiman bi tai ke morom. Ta moi la galti te hoile bi, moi tai ke deny kurile bi, etu manu moi ke morom kore ho koina tai polai polai kena jaise. Church, apni aro moi khan na Isor laga morom janibo lage de, ami khan biswas dangor hobo. Apni biswas dangor, apni Isor la morom first najani kena apni kiya mon, Isor ke biswas kuribole paribo? Ami khan salvation napa age para bi, salvation lobole bi ami khan Isor la morom first janise to. Isor la anugrah tu ki ase ami khan first janise to. Isor ami khan ke kiman bi morom kurise, tai Jisu ke pathaise, etu jania piche te hi mohan Baba Isor ke aru biswas kuribole parise, Jisu ke biswas kuri. Etu nishina, Peter nishina, Ami khan la life te ups and downs. Peter to ki hoise? Tai Isor ke najane koise, Acts chapter 2 te ami khan jai na saise koile, tai khara kori na ki koise? Oi, Israeli manu khan. Oi, Naga manu ase na. Hey, Naga, sorry. Hey, Israel manu khan, Jewish manu khan. Apni khan olop nin lagi thaka nishina para olop moi apni khan Jewish manu khan, apni khan kun Jisu ke cross te marise aro manu ke di dise aro kun apni khan Jisu ke moraise? Tai nijor tu tin bar deny korise de, hoile tai ki koise, "Eh, apni khan iman khuta nishina, etu boldness tu koti para ase?" Isor la morom tai jani kena aise to. Aro etu din te tai boldly tai proclaim korise, 3000 manu bachise koise. 3000 manu salvation paise koise. Apni Isor la morom first experience nokori kena, Isor morom ki ase first najani kena, kinga kurina apni Jisu la gospel preach koribole paribo? Naparibo to. Apni nijor first experience koribo lage Isor la morom to ki ase. Na, Isor la morom, Isor la morom tu na apni ke pap te thakibo dibole mon nai de. Hoi, apni la life te weakness thakibo pare, apni temptation te girise pare, hoile bi Isor la morom tu apni ke tate thakibo dibole mon nai, etu karne tai apni ke uthabole mon jai ase, etu karne tai logo ahibi. Moi 5 minutes nishina extra lobo de church. Over josh te hobo na, olop notes lamba hoise. Prodigal's lost son. Ekta baba tai duita bacha thakise. Chutu ula pra tai la baba ke, "Moi la property sob moi ke di dibi. Na, moi la property sob moi ke di dibi. Moi tu town te jabo," koise. To tai la property sob loi kena tai town te jaise, tai aish korise, ki korise, sob korise. Last te tai famine, itu jaga, itu town te dukh la time te tai la sathi khan sob tai ke chari kena jai dise. To itu time te tai sathi khan tai ke chari kena ja to manu la ghor te jai na tai gahori rukhise koise. Gahori rukhia time te gahori dana tak bi tai iman bhal lagise koise khabole. Aru hoile bi tai enika kurina bishi deri tai la thaka na tai la sense te aise koise tai. Ami khan Luke chapter 15 verse 21 te sabo. Sorry, sorry. Luke chapter 15 verse 17 te, he came to his sense. Tai sense te ahi kena, tai koise, "Moi la baba la ghor te tu, moi la baba la nokor khan tu khai kena bi bishi bache," koise. Sabi to, tai la baba la ghor te tai la nokor khan tu khai kena bi bishi bache koise. Tai la baba tu kiman bi bhal ase, tai la baba tu kiman bi daya ase, tai la baba tu kiman bi tai la nokor tak bi morom kore, etu tak bi tai sense te aise tu tai. Tai la nokor khan khai kena bi bache koise. Aro moi tu ekta chokra hoi kena, Bible tu enka likha nohole tai enka bhabna korise bi pare to. Moi tu ekta chokra hoi kena, moi tu enika moi la life tu, moi la baba la nokor khan tu kiman bi bhal para tai la life khai kena bi aro bache koise. Tai la baba tu kiman bi bhal ase tai janise. Aro moikhan bi sob bi jani ase. Tai ki koise, "Moi la baba logote, moi wapas jabo baba logote. Aro moi la baba ke kobo, moi sorgo la age te, apni la age te moi pap korise. Aro moi ke apni la chokra nishina nohoi. Hoile bi apni laga ekta nokor nishina moi ke rakhibi," koina tai etu kobole practice kori kori kena jai thaka time te, ami khan etu jai thaka time te, tai la baba para dur para tai ke dekhise koise. Dur para. Osor te bi aha nai koise, dur para. Matlab tu, baba tu hodai rukhi thakise tu chokra ke. Morning te bi uthi kena moi la chokra tu ahi ase nai ho. Din te bi uthi kena moi la chokra tu ahi ase nai ho. Sam te bi ulai kena moi la chokra dur para. Tai ekdam nijor kena moi tu kira ase. Moi tu ekdam pap korise baba la osor te. Moi tu ekdam nohobo. Moi tu ekdam chutu ase koina tai practice kori kena ahi thaka time te baba para dur para tai ke dekhise. Tai enika ahi thaka time te baba polai kena jaise koise tai logot. Polai kena jai kena tai ke dhurise. Luke chapter 15 verse 21 to 23 enika koise. The son, baba tai, chokra para baba ke koise, "Moi apni la age te aro sorgo la age te moi pap korise. Aro moi apni la chokra hobole eta tu worthy nai hoise." Tai laga confession tu tai khatam bi nohoa age te tai baba ke map bi manga khatam nohoa age te baba para ki koise? But the father said to his servant, baba para nokor khan ke koise, "Jai kena bhal kapra ani kena moi la chokra ke dibi," koise. Tai la hat te finger te tai la ring dali dibi, aro tai ke sandal lagai dibi. Sobse dangor bhera, ekdam mosto wala bhera ani kena katibi, moikhan celebrate kuribo koise. Apni aro moi la baba Isor tu enika ase. Apni kiman te, kiman apni tai la age te, apni Isor la morom tu na unconditional ase. Apni para tai ke morom kurile condition dibole napare. Etu nishina, etu story te nishina. Ki koise? Isor para Moses ke koise, "Apni kote khara kuri ase, etu tu pavitra jaga ase, sandal khulibi," koise. Hoile bi etu te ki koise? Tai ke sandal lagabo dibi to, tai moi la age te khara kuribole adhikar ase koise. Etu adhikar tu kunba dise? Jisu para dise to apni aro moi ke. Old Testament te sandal khulibi, apni holy place te khara kuri. Etia tu sandal lagai dibi, tai moi laga upasthiti khara kuribole adhikar ase koise. Hallelujah. Etu adhikar tu kunba dise? Jisu Krista para ami khan ke dise to. Satan tu na, etu adhikar ke apni ke dur, apni tu adhikar tu ase hoile bi, apni ke cholabo nadibole na, nijor ke ekdam dur dur loi jai. Hoile apni nijor etu chokra nishina, tai nijor tai ke tai napara hoise, tai nijor tai eku kuribole napara hoise, tai baba logo wapas jaise to. Etu nishina apni aru moi bi baba logo wapas jabo lage. We should run to the Father. Apni galti kura time te, apni kinika thakile bi run to the Father. Apni bhal time te bi Isor logo jabi. Apni la weakness te bi apni Isor logo jabi. He is the one who will set you free. Amen. Apni baba la age te sandal lagai na khara, etu sandal tu ekdam dangor ekta ase de. Tai la presence te khara kuribole right standing dise de Jisu para ami khan ke. Amen. Etu biswas tu na, aji ami kobole mon ja to, etu biswas tu, moi la actual time khotom hua nai, toh hoile moi 5 minute advance mangi ase. Etu laga biswas, aji ami biswas la kotha koi thaka tu righteousness by faith la kotha koi ase de. Jisu logote apni biswas thaka tu koi ase. Ami khan Ephesians te armor of God sob manu jane na? Isor la armor, tate ekta armor sabo de. Luke chapter, sorry, Ephesians chapter 6 verse 16 te YLT translation te enika likhi na ase. Above all, having taken up the shield of the faith. Of the faith koise sabi. Shield tu jane na apni khan, larai ja time te arrows khan bachabole. Hoile bi etiya the faith koi na ase. Bible te the faith koa tu definite article koi, apni khan bujibo na hoile bi Bible te ketia the faith la kotha koi, etu tu biswas, mangia la biswas, biswas kuri etu saman pabole, healing pabole, etu la biswas koa nai de. Etu by faith, Jisu logote apni kuntu biswas salvation la kurise, etu by faith, etu la kotha kuri ase, the faith koa tu. To ki koise, Satan pra apni ke etu, apni ke damadam, apni ke Satan pra fiery darts khan maribo koise. Apni tu Isor pra morom nokura hoise, apni tu aji bi etu galti kurise, apni aji bi etu kurise, etu khan sob bachabole tu, etu Jisu logote apni biswas thaka tu ketia bi naharabi koa ase. The faith, apni the faith start kura tu, the faith tu ketia bi naharabi koa ase. Etu shield of the faith, Satan pra apni etu pra apni ke maribole kurile bi apni etu pra, etu biswas pra apni bon kuribi koise. Aru etu biswas tu foundation tu tai la kotha te ase. Amen. Amen. Church, last te ami ekta duita koina kotha koina khotom kuribole mon jai ase. Ami khan sob bi eta bi work in progress manu ase. Kun bi Isor tu ami khan ke kam khotom hua nai eta bi. Bhabna nokoribi, Isor ami khan ke kam khotom hoise, bhabna nokoribi. Bible te koise, Ephesians chapter 1 verse 6 te koise, "Being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Jesus Christ," koise. Baba Isor pra kuntu kam apni la life te shuru korise, etu kam to Jisu Krista ke ami khan face to face log napa tak khatam nohobo koise. Matlab to apni tu dunia te thaka tak to apni ta bi still work in progress ase. Moi tu kiman dur tak punchise najane, moi tu kobole napare. Hoile bi moi la life te na, moi ekta area te na, ekdam hoise ola koina, moi la ekta area te Isor pra moi ke loi na complete anise ola bhabna kurile, aro Isor pra moi ke alag area te bi moi ke loi jai. Aro etu khotom hoise ola bhabna kurile, aro alag area te moi ke kam kuribole loi jai. Sob bi Isor pra ami khan la life te kam kuribole la ase. Tai la kam tu khotom hua nai, etu karne apni frustrate nohobi. Aya, moi kile tahan nishina nohoi ho? Kile moi la biswas tu tahan nishina eman dangor dangor nai ho? Etu apni compare nokoribi, apni kam khotom hua nai to. Amen. Isor pra kam kora tu khotom hua nai. Etu kam tu ketia tai shuru korise? Kuntu din apni Jisu Krista ke receive korise na, etu din te shuru korise bhabna kore. Hoile bi etu din pra shuru kora nai. Psalms 139, 13 to 16 te moi napuribo, time komti ase. Tate ki koise? Isor tu apni ke, apni la ama la pet te nadala age apni ke jane koise. Hoile bi tai kam shuru kora tu, "You knit me together in my mother's womb." Apni pra moi la ama la pet te moi ke dhalise koise, dhali kena dhalise koise. Etu din pra tai kam shuru kori ase. Aro aji tak bi tai etu kam tu shuru kori ase. Amen. Etu kam tu jitia khotom hobo, kuntu din ami khan Jisu ke log pabo, etu din te khotom hobo. Etu karne apni frustrate nohobi. Apni eta manu la piche thaki nishina ase, nohole frustrate nohobi. Isor apni ke kam khotom hua nai to. Hoile bi obedience thakibo lage de. Ami ke kam khotom hua nai koine Isor la kotha to apni disobey kuri thakile apni dur dur jai jabo. Hoile bi tai la obedience te apni aste aste konai thakibi. Kam to chuli ase eta bi. Aro being confident koise. Being confident to kiti confident hobi koi ase? Apni la kam te confident hobi koa nai. Apni la church attendance te confidence hobi koa nai. Apni nijor apni ke bi confident hobi koa nai. Bible te koa to, "Being confident of this, being confident of this." Ekbar scripture, Philippians chapter 1:6. Philippians 1:6. Being confident, kiti confidence hobi koi ase? Isor pra kuntu kam apni te bhal kuri ase. Being confident of what? Apni la kam nohoi hoile bi, Isor pra kuntu kam apni la bitor te bhal kuri ase, etu te confidence thakibi koi ase. Tai kam kuri thaka to, Jisu Krista naha tak apni ke etu kam, kuntu din apni Jisu ke dikhibo, etu din apni la kam khotom hobo koise. Amen. Amen. Romans chapter 5 verse 8 te koise. Isor pra ami khan papi thake time te bi tai la morom toh ami khan ke demonstrate kurise koise. Ami khan, apni sapha hoi ja piche te koa nai, apni thik hoi ja piche te koa nai, apni papi thaka time te bi Baba apni ke morom kuri kena Jisu ke ami khan karne pathaise koise. Aro next verse te koise, 9 te koise, "Since we have now been justified by the blood of Jesus Christ." Jisu la khun pra ami ke ekdam thik kuri dise, justified koa toh as if you have never sinned. Apni kitia bi pap nokura nishina, Jisu la khun pra apni ke pura sapha kuri dise koise. To ki koise, "How much more shall we be saved?" Ami khan kiman bi Isor laga gusa pra ami khan bachibo koise. Isor pra pap laga upor te, dunia laga upor te, kiman bi Adam aro Eve pap kura time te, Adam aro Eve giri ja time te, dunia te curse aise, bimar aise, dukh aise. Etu khan sob laga upor te tai la wrath, Isor la gusa dunia upor te ahi jaise. Etu khan sob toh tai Jisu Krista upor te sob phelai dise koise. Etia toh Isor toh ami khan la upor te kitia bi gusa uthibole naparibo. Yate Bible te koina ase toh, "God can never be angry at you." Tai kitia bi gusa uthibo naparibo apni. Kile koile tai kiman bi gusa uthibole thakise, sob Jisu upor te gusa uthi dise koise. Etia toh Isor apni la upor te gusa uthile toh, etu toh tai toh duita kam kuri ase toh. Kuntu gusa moi pabole thaka Jisu ke dise, aro kinga tai moi ke etu gusa toh aro wapas dibo? Etu karne Isor laga morom te apni confident thakibi. Apni khan bhabna kuro, moi etu kotha ania toh moi nijor moi banai na. Apni khan Bible puri, bhal pra Bible puribi. Moi aji scriptures di kena thaka toh online te jai kena apni meditate kuri tate apni pabo. Isor la morom apni khan karne kinga dangor ase. Amen. Moi last ekta example koina moi etu khatam kuribo de. Etu example bhal pa hunibi. Etu example toh moi poila bi koishe na koa nai, moi, I forgot hoile moi kobole, for example, etu duita darwaza ase. Etu door 1 aro etu door 2. Etu door 1 tu salvation apni receive kura la, door 2 tu apni Jisu ke log pabole la de. Etu duita darwaza ase. Etu first tu apni salvation paise, apni bitor te aise, darwaza lock hoise. Apni la purana life khotom, purana manu murise, apni door bitor te aise na. Etia tu etu door pra apni salvation la door pra Jisu ke log pa tak tu journey ase to. Journey ase. Etu journey te na apni na duita step age jabo pare. Kunba time te tu na tinta step wapas bi ahibo pare de. Hoile apni give up nokuribi. Bible te koise to Proverbs te, dharmikta manu khan to sat bar girile bi uthe koise tahan to aro. Hoile bi apni dui tinta step jai thakibo, ekta step wapas apni discourage kurina, "Aya, Isor moi ke chari dise na ki ho? Moi to ki hoise na?" Apni biswas te komjor hoile Satan pra apni ke tate rakhibo. Apni Jisu logot ekdin te jabo piche te, hoile bi apni ke tate rakhibo, apni ke defeated life rakhibo. Apni kitia bi apni la biswas ni la age life jabole naparibo. Hoile apni pasta step age jabo, 10ta step wapas bi ahibo pare. Hoile bi apni ni jai thakibi, uthibi, Isor ke anugrah mangibi, Isor ke repent kuribi, jai thakibi. Isor ke mafi, forgiveness tu ami khan karne Jisu pra sob dise koise. Forgiveness tu itya manga nohoi de. Forgiveness tu receive kuribole la ase. Kile koile apni la forgiveness tu Jisu pra cross te sob kuri dise to. Tala finish work tu sob ase. Now you have to go and receive that forgiveness. Apni Isor la age te girise, mafi tu, etu forgiveness tu receive kuribi, aro uthi kena jabi. Ekdin tu etu ponchibole ase. Hoile bi etu journey te thaka time te apni la life etu dunia depart noha age te, Jisu Krista, Jisu naha age te, etu journey jai thaka time te tu apni ekdam kunba time te tu biswas te ekdam dangor kurina bi jabo pare. Hoile kunba time te tu apni duita tinta step bi wapas ahibo pare. Giri jabo hoile apni tate nabuhibi. Uthi kena aro Baba Isor logot jabi. Baba logot polabi koise to. Moi to everyday Baba logot polai. Moi bhal kam kuri, moi la bhal mood te bi Baba logot polai. Kitia ba ekdam mood bia hoi thaka time te Baba logot polai. Kile koile moi tai logot hi anugrah pabole la ase. Aro tai moi koi to, moi to na ete naha age te bi na, moi la pehchan to moi confirm kurina aise de. Moi Isor la kotha prachar kuribole aise, I came with my identity. Moi Isor ke koise, moi ghor pra koise, "I am the righteousness of God in Christ. I am forgiven." Moi olop bi moi la sin conscious, moi la pap la bhabna thakile moi preach kuribole naparo. Satan pra moi ke kobo to, "Toi etu like nai," kobo to, moi jane, "I am the righteousness of God in Christ." Isor pra moi ke forgive kurise, moi jani ase, moi Isor la bacha ase, moi tai la identity loi na ahi kena ete khara kuri ase. Sob bi tai la anugrah pra ase. Amen. Apni la life te bi tai la anugrah lage, church. Etu pra hodai, hodai tai la anugrah te biswas kuribi. Pap te thakibi koa nai de, apni pap te ase, apni weaknesses te berai ase. Chinta nokoribi, apni Isor logot jaise koile tai apni ke modot kuribo. Apni dukh pai ase koina, apni Isor la morom najani kena kitab bi tai Bible bi puribole naparibo, apni dimag te bi noghusibo. Hoile apni Isor ke kiman jane, tai la daya tu kiman dangor ase, apni puribi tu revelation after revelation hi pabo. Revelation tu khali pastor khan, dangor dangor apostles khan ekla napai de. Revelation tu apni aro moi bi ghor te hi pabo. Apni kitia Isor la kotha puri kena bujibo, tai pra etu kotha likhi, victim minded pra napuribi Bible pura time te. Aya, etu theng lengra tu moi ye koi ase hola. Kunba manu na Bible te ekdam victim minded pra puri, hoile victor minded pra puribi. Vijeta la minded pra puribi. Sob ami ki koi thaku, sob moi ke morom kura karne koa la ase. Moi ke thik thakibo dibo karne koa la ase. Enika hisab te purise koile na apni hodai revelation pabo. Amen.